Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a i Lamka khopi sunga hiai mask te bangchibang a mite'n ana zang ua, bangchibang a kibun zel a chih kha etna i va nei ding a. Second wave a kigen a. Kuapeuhmah in pilvang chiat di ahihdan i thei chiat a. Hiai mask bang leng khat chauh hilou in a thuah nih a thuah ding ahi chihte bang leng i zak leh i theih chiat sa himahleh a tamzaw in a kizui zoulou i chi hiam, kizui peihlou ahi maimah a, poi mahmah chih louh ngal a gen di dang omlou hi phot maw. Huaiziakin a corona apan a i bit theihna dingin a mask thuah nih, huan a hand sanitizer ahihkeileh a tuamtuamte zat tou di ahi chih kha kuapeuhmah in i thei chiat ding a. Hiai pen Lamka Talk in a tuni a mask campaign i chi hiam, mask buh ding ahi chih i taklat nopna hi a. Mask buh pen corona apan a kivenna dia vanzat poimoh tak ahi chih kha i thei chiat a. Huaiziakin a mask bun chiat in a, ei kuapeuhmah in a ei zuih dia kigente zui chiat dingin a i kingen ahi. A tangpi in a i Lamka khopi sunga mask bun lou a tam mahmah mai a. Tun leng i mu tou a, mask bun ut khollou ahihkeileh mask ka but chiang a ka nak haksa sa chihte bang ahihkeileh mask bun in nak tuamlou i chi hiam bang leng thang mahmah mai a. Huan a mask bun in i nak leh kam tuam khalou, khabe tuam chih khong kha i paidan tangpi uh ahi a, a poi thei mahmah mai a. Corona second wave in a i khopi sung naktak a hon nawk ahi chih thei a, veng sung tuamtuam na lockdown kipuangna hun khop bang leng om ta a. Zingchiang apan in a Bungmual khua ngei leng lockdown kipuang ni 10 sung chih dan ahi a. Huaiziakin a testing toh kisai bang leng a thak in a kuapeuhmah kingen a, kitest ding, kihta kei ding a, i positive khak tak leh leng kikem thei hi chih kha a thak in a i kitheisak a, kitest pen huphulh mailou a, bang hiam noplouhna khenkhat i neih tak leh leng kitest pahpah dingin a i kingen a. Huan a kholak i pawt leh leng mask bun teitei a, thuah khat hilou a thuah nih a bun ta dingin a i kingen in i kizasak ahi. Lamka mite kha kichih hak mahmah mai a, mi'n zuih dia a gente bang kha zui utlou chitchiat chih khong kha i thansak mahmah uh. Himahleh huaite omsak nawnlou ding leh zuih dia kigente zuih ding ahi chih thei chiat dingin a i lungsimte hauhsak lou in a i nemsak ta ding a. Hiai corona apan a i kivenbit theihna omsun a kigen thil haksa leng hilou, mask i muk leh kam hoihtak a tuambit ding, i khutte silsiang sek ding chihte kha thil zuih haksa leng ahi kei a. Huaiziakin a huaite zui chiat dingin a i kingen in i kitheisak thakthak a. Tua i muhte bang leng mask bun utlou khong ngen ahi ua, a tangpi in a mask buh i chih kha haksa mahleh eimah bitna ding a i buh ahihmanin a, eimah bit nang, i sungkuante bit nang, i mipihte bit nang ahi chih a thak in a i thei ding a. Huaiziakin a kuapeuhmah mask bun chiat dingin a i kihasuan ding a, i sanggamte, i tate, i nu, i pa a pawtkhiat chiang a mask bun dingin a hilh thei chiat dingin a i kingen ahi. Mi tamzaw in a corona second wave bangtan thuak tou lai ding hi a chih i thei kei a. I di ngaih tamtakte i na sun ta a, a poi mahmah mai a. Huaiziakin a hiai virus akipan a i bit theihna dia zuih ding a kigen peuhmah linlou hial a zui dingin a i kingen ahi. Testing toh kisai bang leng i hihna i kitheih chiat chiangin a kep ding dan a om pan ahihmanin a, i hihna kithei chian a, kikem a, nang na bit leh na sungkuan, na khotang bit ahi chih kha thei semsem leh thei chian semsem dingin a i kingen ahi. Mask kha kuapeuhmah in a but chimtak kei ni chih kha i kingetna hi leh maw. Hiai tengin a tuni a i program uh i hun sak di, kipak e. Bye.